Parashat Vaikra, libro de Levítico, primera aliyah. ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור, דבר את בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב בכם קורבן להשם מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם עמו לקורבנות. מן הבקר זכר תמים יקריבנו אל פתח אוהל מועד, יקריב אותו לרצונו לפני השם, ושמח ידו על ראש העולם, ונרצה לו וכיפר עליו, ושחט את בן הבקר לפני השם, והקריבו בית אהרון הכהנים את דם לפני השם, והקריבו בני אהרון וזרקו את הדם על המזבח סביב אשר פתח אוהל מועד, והשית את העולה וניתח אותו לנתחיה. ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח, וערכו עצים על האש, וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים, את הראש ואת הפדר על העצים אשר על האש אשר על המזבח, וקרבו וקריים ירחץ במים, והקטיר הכהן את הכל על המזבח עולה של ריח ניחוח להשם. ואם מן הצאן קרבנות, מן הכבשים או מן העזים לעולת זכר תמים יקריבו, ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני השם, וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב, וניתח אותו לנתחיו ואת ראשו ואת פדרו, וערך הכהן אותו על העצים אשר על האש אשר על המזבח, והקרב הקריים ירחץ במים, והקריב הכהן הכל, והקטיר המזבח עולה אישר ריח ניחוח להשם. Y el Eterno llamó a Moshe y le habló desde el tabernáculo diciéndole: Dile a los hijos de Israel, cuando alguno de vosotros quiera brindar una ofrenda de ganado al Eterno, la hará de vacuno o de ovino. Si es de vacuno, será macho sin mácula. Así lo presentará a la entrada del tabernáculo ante el Eterno, y apoyará su mano en la cabeza del animal que le será aceptado para la expiación, y degollará el ternero ante el Eterno. Y los sacerdotes hijos de Aarón ofrecerán la sangre que rociarán en derredor del altar que está junto a la entrada del tabernáculo. Luego desollará el holocausto que trozará. Y los hijos de Aarón encenderán fuego sobre el altar con la leña que habrán preparado, y pondrán los trozos con la cabeza y la grasa sobre la leña que estará prendida sobre el altar. Pero el sacerdote lavará con agua las entrañas y las patas, y hará quemar todo lo que está en el altar. Es ofrenda ígnea de olor grato al Eterno. Y si su ofrenda es del rebaño, ya sea carnero o macho cabrío, lo traerá sin mácula, y lo degollará al costado norte del altar, y los sacerdotes, hijos de Aarón, rociarán su sangre en derredor del altar, y lo trozará con la cabeza y la grasa, y el Cohen pondrá todo sobre los leños del fuego que está sobre el altar, pero lavará las entrañas y las patas con agua, y el sacerdote hará quemar todo sobre el altar. Es ofrenda ígnea de olor grato al Eterno. Segunda aliyah. ואם מן העוף עולה קורבנו לאדוני, והקריב מן התורים ומני בני היונה את קורבנו, והקריבו הכהן אל המזבח, ומלק את ראשו והקטיר המזבחה, ונמצא דמו על הקיר המזבח, והסיר מרעתו ונועצתה, והשליך אותה אצל המזבח קדמה אל מקום הדשן, ושיסע אותו בכנף, ולא יבדיל, והקטיר אותו הכהן המזבחה על העצים אשר על האש העולה, הוא עשה ריח ניחוח לאדוני, ונפש כי תקריב קורבן מנחה לאדוני. סולת תהיה קורבנו, ויצק עליה שמן, ונתן עליה לבונה, והביאה אל בני אהרון הכהנים, וקמץ משם מלוא קמצו מסלתה ומשמנה על כל לבונתה, והקטיר הכהן את אזכרתה המזבחה, עשה ריח ניחוח לאדוני. והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו, קודש קדשים מעשה אדוני, וכי תקריב קורבן מנחה, מאפה תנור, סולת, חלות, מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן. ואם מנחה על המחבת קורבנך, סולת בלולה בשמן, מצה תהיה, פתות אותה פיתים, ויצקת עליה שמן מנחה הוא. Y si el sacrificio es de aves, presentará tórtolas o pichones de palomas. Entonces el sacerdote llevará la víctima al altar, le quitará la cabeza y la quemará en el altar, dejando que la sangre corra por el costado del altar, y le sacará el buche con sus plumas y lo arrojará al costado oriental del altar junto al lugar de las cenizas. Luego partirá el ave por entre las
alas sin separarlas del todo. Y el sacerdote hará quemar las víctimas sobre el altar, sobre los leños que están sobre el fuego. Es ofrenda ígnea de olor grato al Eterno. Capítulo 2. Y cuando algún alma brinde una ofrenda vegetal, es decir, minja al Eterno, la oblación será de harina de sémola, verterá sobre ella aceite y luego le echará incienso. Llevará la ofrenda a los sacerdotes hijos de Aarón y tomará un puñado de la harina mezclada con aceite e incienso y hará quemar el sacerdote ese sahumerio en el altar para que sea ofrenda ígnea de olor grato al Eterno. Y lo que quede de la oblación será de Aarón y sus hijos, para quienes será cosa santísima entre las ofrendas ígneas al Eterno. Y si ofrece su oblación cocida al Eterno, será de tortas de harina no leudada mezclada con aceite o de obleas sin levadura untadas con aceite. Si la oblación es cocida en una sartén, será de harina sin levadura mezclada con aceite. La partirás en pedazos y derramarás sobre ellos aceite, es ofrenda ígnea. Tercera aliyah. ואם מנחה מרחשת קורבן סולר בשמן תעשה, והבאת את המנחה אשר יעשה מאלה להשם והקריב אל כהן, והגישה אל המזבח, והרים הכהן מן המנחה את אזכרתה, והקטיר המזבח איש ריח ניחוח להשם. והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו קודש קודשים אישי השם. כל המנחה אשר תקריבו להשם לא תעשה חמץ, כי כל שיעור וכל דבש לא תקטירו ממנה אשר להשם. קורבן ראשי תקרבו אותם להשם, ואל המזבח לא יעלו לריח נכוחם. וכל קורבן מנחתה במלח תמלח, ולא תשליך מלח ברית אלוהיך מיד מנחתה על קורבנו, תקריב מלח, ואם תקריב מנחה בחורים להשם, אביב כלוי באש קירש כרמל תקריב את מנחך בחורים. ונתת עליה שמן ושמת עליהם לבונה ומנחהו. והקטיר הכהן את אזכרתה מגרשה ומשמנתה על לחות לבונה אישה להשם. העלייה הרביעית. No. Ana. Ahora en español de la tercera aliyah. Y si se trata de una oblación preparada en una olla, será de harina con aceite, y presentarás al Eterno las oblaciones hechas con tales cosas. Las llevarás al sacerdote, que acercará la ofrenda al altar, y el sacerdote hará quemar una parte de ella sobre el altar. Es ofrenda ígnea de olor grato al Eterno. Y lo que sobre la ofrenda será para Aarón y sus hijos. Es cosa santísima de las ofrendas ígneas que se brindan al Eterno. Toda ofrenda que hagáis al Eterno será sin levadura, porque no haréis quemar nada con levadura ni con miel en las ofrendas ígneas al altar. Solo podréis ofrecer eso como ofrenda de primicias, es decir, primeros frutos, pero no subirán al altar para olor grato al Eterno. Y a toda ofrenda tuya le echarás sal, que no te falte de tu oblación la sal del pacto de tu Elohim. Y si ofreces una oblación de primicias, o sea, bikurim, al Eterno, presentarás la espiga madura tostada por el fuego y harás una pasta. Verterás aceite sobre ella y luego le pondrás incienso de especias. Es ofrenda vegetal, y el sacerdote hará quemar una parte de la pasta con el aceite y el incienso. Es ofrenda ígnea al Eterno. Ahora sí, cuarta aliyah, desde el capítulo 3. ואם זבח שלמים קורבנו, אם מן הבקר הוא מקריב, אם זכר אם נקבה טעמים יקריבנו לפני אדוני. ושמח ידו על ראש קורבנו ושחטו פתח אוהל מועד, וזרקו בני אהרון הכהנים את דם על המזבח סביב. והקריב מזבח השלמים אשא לאדוני את חלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטירו אותו בני אהרון המזבח על העולה אשר על העצים אשר על האש, אישר ריח ניחוח לאדוני. ואם מן הצאן קורבנו לזבח שלמים לאדוני זכר ונקבה תמים יקריבנו. אם כשב או המקריב את קורבנו והקריב אותו לפני אדוני, ושמח את ידו על ראש קורבנו ושחט אותו לפני אוהל מועד, וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב, והקריב מזבח השלמים אשא לאדוני חלבו עליה תמימה לעומת העצה יסירנה, ואת החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד הכליות יסירנה.
והקטירו הכהן המזבח הלחם אשא לאדוני, ואם עז קורבנו הקריבו לפני אדוני, סמך את ידו על ראשו ושחט אותו לפני אוהל מועד, וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב. והקריב ממנו קורבנו יישא לאדוני את החלב המכסה את הקרב, ואת כל חלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת חלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה. והקטירתם הכהן המזבח הלחם יישא לריח ניחוח, כל חלב לאדוני, חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם, כל חלב וכל דם לא תאכלו. Y si brinda una ofrenda pacífica, Sebach Shlamim, en caso de que fuere de vacuno, ya sea macho o hembra, la ofrecerá sin mácula ante el Eterno, y apoyará su mano en la cabeza de la víctima y la degollará a la entrada del tabernáculo, y los sacerdotes hijos de Aarón rociarán la sangre alrededor del altar. Y el sacrificio pacífico presentará una ofrenda ígnea al Eterno, la grasa que cubre las entrañas, y sacará los 2 riñones, la grasa que los cubre y la que está sobre los lomos, junto con el redaño que está sobre el hígado. Y los hijos de Aarón que harán quemar todo eso sobre el altar del holocausto, es decir, sobre los leños que están sobre el fuego. Será ofrenda ígnea de olor grato al Eterno. Y si su ofrenda de paz es del rebaño, ya sea de macho o de hembra, la dará sin mácula. Si es un carnero, lo ofrecerá al Eterno, y apoyará su mano en la cabeza de su víctima y la degollará en el tabernáculo. Y los hijos de Aarón rociarán la sangre en derredor del altar. Le brindará el Eterno como ofrenda ígnea la grasa, la cola entera que sacará el espinazo y toda la grasa que cubre las entrañas del sacrificio pacífico. Y sacará los 2 riñones, la grasa que los cubre y la que está sobre los lomos, junto con el redaño que está sobre el hígado. Y el Cohen hará quemar todo eso en el altar. Es ofrenda ígnea al Eterno. Y si ofrece una cabra, la presentará al Eterno, apoyará su mano en la cabeza de la víctima y la degollará delante del tabernáculo. Y los hijos de Aarón rociarán la sangre en torno del altar, y brindará al Eterno por ofrenda ígnea la grasa que cubre las entrañas, y quitará los 2 riñones, la grasa que los cubre y la que está sobre los lomos, junto con el redaño que está sobre el hígado. Y el Cohen hará quemar eso sobre el altar. Será ofrenda ígnea de olor grato al Eterno. Y será ley perpetua para vuestras generaciones en todas vuestras moradas. No comeréis grasa ni sangre. Quinta aliyah, desde el capítulo 4. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור. נפש כי תכתב שגגה מכל מצוות השם, לא תשנה ועשה מאחת מהן. אם כהן המשיח יחטא לאשמת העם והקריב את חטאתו, אשר חטא פר בן בקר תמים, להשם לחטאת, והביאו את הפר אל פתח אוהל מועד לפני השם, וסמך את ידו על ראש הפר ושחט את הפר לפני השם. ולקח הכהן המשיח מדם הפר והביא אל אוהל מועד, וטבע עליו כהן את אצבעו בדם ויזה מן הדם 7 פעמים לפני השם את פני הפרוכת הקודש, ונתן הכהן מן הדם על קרנות מזבח הקטורת הסמים לפני השם אשר באוהל מועד, ואת כל דם הפר ישפור אל יסוד נסבר העולה אשר פתח אוהל מועד. ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו את חלב המכסה על הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהם על הכסלים, ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה. כאשר יורם משור זבח שלמים והקטיר הכהן על מזבח העולה, ואת אור הפרה ואת כל בשרו על ראשו ואת קרביו. וקרבו ופרשו והוציאו את כל הפר אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור, אל שפן הדשא, ושרף על העצים באש על שפן הדשא שרף. ואם כל עדת ישראל ישגעו ונעלם דבר מעיני הקהל, ועשו אותו מכל מצוות אשר לא תעשה ואשמו, ונודע חטאת אשר חטאו עליהם, והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, והביאו אותו לפני אוהל מועד, וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר לפני השם, ושחט את הפר לפני השם. והביא הכהן המשיח מדם הפר אל אוהל מועד, וטבע לכהן אצבעו מן הדם והיזה 7 פעמים לפני השם את פני הפרוכת, ומן הדם ייתן על קרנות המזבח אשר לפני השם אשר באוהל מועד, ואת כל הדם ישפוך אל יסוד מזבח העולם אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלבו ירים ממנו, והקטיר המזבח ועשה לפר כאשר עשה לפר החטאת, כן יעשו לו, וכיפר אליהם הכהן ונסלח להם.
והוציא את הפר אל מחוץ למחנה ושרף אותו כאשר שרף את הפר הראשון שתת. חטאת הקהל הוא אשר נשיא יכתב ועשה מכל מצוות השם אלוהיו אשר לא תעשנה בשגגה והשם. או הודע אליו חטאו אשר חטא בה והביא את קורבנו שעיר עזים זכר תמים וסמך ידו על ראש השעיר ושחט אותו במקום אשר ישחט את עולה לפני השם חטאת הוא. ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה ואת דמו ישפוך ואל יסודו מזבח העולה ואת כל חלבון יקטיר המזבח כחלב זבח שלמים וכיפר הכהן מחטאתו ונסלח לו. Y le dijo el Eterno a Moshe, dile a los hijos de Israel, si algún alma peca por error contra cualquiera de los mandamientos del Eterno concernientes a lo que no debe hacerse, en caso de que el que pecó fuera sacerdote ungido, haciendo así culpable al pueblo, ofrecerá al Eterno por su pecado un novillo sin defectos como sacrificio expiatorio, Hatat, y traerá el novillo a la entrada del tabernáculo ante el Eterno y apoyará su mano en la cabeza de la víctima y la degollará ante el Eterno. Y el Cohen ungido tomará la sangre del novillo y la llevará al tabernáculo, mojará un dedo en la sangre y hará 7 aspersiones ante el Eterno hacia el velo del santuario. Y el Cohen verterá también la sangre sobre los cuernos del altar del incienso ante el Eterno y derramará toda la sangre del novillo en la base del altar de los holocaustos que está a la entrada del tabernáculo. Y sacará la grasa del novillo para el sacrificio expiatorio, sacará toda la grasa que cubre las entrañas, y extraerá los 2 riñones, la grasa que los cubre y la que está sobre los lomos, junto con el redaño que está sobre el hígado, tal como se hace con el animal de los sacrificios de paz, y el sacerdote hará quemar eso sobre el altar de los holocaustos. Y llevará el cuero del novillo, su carne, la cabeza, las patas, las entrañas, y los excrementos fuera del campamento a un lugar limpio donde se arrojan las cenizas y quemará todo con leña encendida. Lo quemará en el lugar donde se arrojan las cenizas. Y si la congregación de Israel entera peca por error y ello pasa inadvertido a los ojos de la comunidad en relación con cosas que no deben hacerse incurriendo así en culpa, apenas se tenga conocimiento del pecado, la congregación ofrecerá por él un novillo expiatorio y lo traerá al tabernáculo. Y los ancianos de la comunidad apoyarán sus manos en la cabeza del novillo ante el Eterno, y el animal será degollado ante él. Y el sacerdote ungido presentará la sangre del novillo en el tabernáculo, y mojará su dedo en ella, y la rociará 7 veces ante el Eterno delante del velo, y untará con la sangre los cuernos del altar que está ante el Eterno en el tabernáculo, y la derramará además al pie del altar de los holocaustos que está a la entrada del tabernáculo. Sacará la grasa y hará que sea quemada sobre el altar, y hará con el novillo lo que se hace con el novillo expiatorio, y entonces el pecado le será perdonado. Y sacará el novillo fuera del campamento y lo quemará como quemó el primer novillo. Es ofrenda expiatoria por la congregación. Cuando un jefe de tribu o gobernante peca por error contra alguno de los mandamientos del Eterno su Elohim en relación con las cosas que no deben hacerse, incurriendo así en culpa, apenas se le haga saber el pecado que cometió, brindará como ofrenda expiatoria un macho cabrío sin defectos y apoyará su mano en la cabeza de la víctima y la degollará en el lugar en que se realizan los holocaustos ante el Eterno. Es ofrenda expiatoria, y el sacerdote mojará su dedo en la sangre y salpicará los cuernos del altar y verterá la sangre en la base del altar del holocausto. Y hará quemar toda la grasa sobre el altar como se hace con la grasa del sacrificio, de tal modo que el sacerdote expiará por él su pecado, que entonces le será perdonado. Sexta aliyá, desde el 4:27. ואם נפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ ועשתה אחת ממצוות אדוני אשר לא תעשנה בהשם, או הודה אליו חטאתו אשר חטא והביא קורבנו שעירת עזים תמימה נקבה על חטאתו אשר חטא וסמך את ידו על ראש חטאת ושחט את החטאת במקום העולה, ולקח הכהן מדמה באצבעו ונתן על קרנות המזבח עולה על כל דמה ישפוך אדוני אל יסוד המזבח, ואת כל חלבה יסיר כאשר הוסר חלב מעל זבח השלמים, והקטיר הכהן המזבח לריח ניחוח לאדוני וכיפר עליו הכהן ונסלח לו. ואם כבש יביא קורבנו לחטאת נקבה תמימה יביאנה ושמח עליו
את ידו על הראש בחטאת, ושחט אותה לחטאת במקום אשר ישחוט את העולה, ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו, ונתן על קרנות מזבח העולה את כל דמה ישפוך על יסוד המזבח, ואת כל חלבה יסיר כאשר יוסר חלב הקשב מזבח השלמים, והקטיר הכהן אותם על מזבחה לעשה אדוני, וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא, ונסלח לו, ונפש כי תחטא ושמע קול עולה, והוא עד הוראה, הוא ידע אם לא יגיד ונשא עונו, או נפש אשר תיגע בכל דבר טמא, או בנבלת חיה טמאה, או בנבלת בהמה טמאה, או בנבלת שרץ טמא ונעלם ממנו, והוא טמא והשם, או כי יגיע בטומאת אדם לכל טומאתו אשר יטמא בו ונעלם ממנו, והוא יודע והשם, או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים להרע, או להטיב לכל אשר יבטא האדם בשבעה ונעלם ממנו, והוא ידע והשם לאחת מאלה, והיה כי יואשם לאחת מאלה צפדי אשר חטא עליה, והביא את אשמו לאדוני על חטאתו אשר חטא נקבה מן הצאן כשפה או שעירת עזים לחטאת, וכיפר עליה הכהן מחטאתו. ואם לא תרגיע ידו דעשה, והביא את אשמתו אשר חטא שתי תורים או שני בני יונה לאדוני, אחד לחטאו ואחד לעולה, והביא אותם אל הכהן, והקריב את אשר לחטאת ראשונה, ומלק את ראשו ממול לארפו, ולא יבדיל, ויזה מדם החטאת אל הקיר המזבח, ונשאר באדם ימצא אל יסוד המזבח החטאת, והוא ואת שני נעשה עולה כמשפט, וכיפר עליו הכהן מחטאתו אשר חטא, ונסלח לו. Y si un alma cualquiera del pueblo peca por error haciendo algo que el Eterno prohibió hacer o incurriendo así en culpa, apenas se le haga saber el pecado cometido, deberá ofrecer una cabra sin mácula como expiación. Entonces apoyará su mano sobre la cabeza de la víctima propiciatoria y la degollará en el lugar donde se ofrecen los holocaustos. El Cohen luego mojará su dedo en la sangre y salpicará con ellos los cuernos del altar de los holocaustos y derramará toda la sangre en la base del altar. Después, como en el sacrificio pacífico, quemará toda la grasa en el altar, pues su olor será grato al Eterno, de tal modo que el sacerdote expiará por él su pecado, que entonces le será perdonado. Pero si ofrece como víctima expiatoria un cordero, traerá una hembra sin defectos. Apoyará su mano en la cabeza de la cordera y la degollará como ofrenda en el lugar donde se ofrecen los holocaustos. El sacerdote luego mojará su dedo en la sangre y salpicará con ella los cuernos del altar de los holocaustos y derramará toda la sangre en la base del altar. Después, como en el sacrificio pacífico, quemará toda la grasa en el altar, pues el olor será grato al Eterno, de tal manera que el sacerdote expiará por él su pecado, que entonces le será perdonado. Y cuando un alma jura, dando un testimonio falso en un juicio o querella, omitiendo declarar algo que hubiera visto como testigo o supiera, cargará su pecado. O si un alma toca alguna cosa impura, ya sea cadáver de un animal impuro o cadáver de bestia impura o el cadáver de reptil impuro, haciéndolo inadvertidamente, será considerado impuro y culpable. O si toca impureza humana, cualquiera que sea, haciéndolo inadvertidamente, cuando llegue a saberlo, se tendrá por culpable. Y cuando jura vanamente hacer bien o mal alguna cosa que suele jurarse hacer inconscientemente y confesa ese pecado o cualquiera de los pecados descritos en los 3 versículos anteriores, ofrecerá sacrificio expiatorio al Eterno, consistente en una hembra del rebaño, ya sea una cordera o una cabra joven, y el sacerdote expiará por él su pecado. Mas si no puede traer un animal del rebaño, traerá para expiar su pecado 2 tórtolas o 2 pichones de palomas al Eterno, una como sacrificio expiatorio y otra como holocausto, y traerá las aves al sacerdote, que ofrecerá primero el sacrificio expiatorio. Para ello le retorcerá el pescuezo a la víctima sin separarlo del resto del cuerpo, y rociará la sangre de la ofrenda expiatoria un costado del altar, dejando que el resto fluya al pie de él. Es sacrificio de expiación. Y ofrecerá la segunda ave como holocausto según lo prescripto, de tal modo que el Cohen expiará por el pecado cometido, que entonces será perdonado al pecador. Séptima aliyá desde el 5:11. ואם לא תשיג ידו לשני תורים או לשני בני יונה, והביא את קורבנו אשר חטא עשירית האפה סולר לחטאת, לא ישים עליה שמן ולא ייתן עליה לבונה, כי חטאת הוא. והביאה אל הכהן, וקמץ הכהן ממנה מלוא קומצו את אזכרתה, והקטיר המזבחה על
שם חטאת הוא. וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא מאחת מאלה, ונסלח לו, והייתה לכהן כמנחה. וידבר השם אל משה לאמור, נפש כי תמעול מעל וחטאתה בשגגה מקדשי השם, והביאה את אשמתו להשם, ולתמים מן הצאן ואחר כסף שקלים בשקל הקודש להשם. ואת אשר חטא מן הקודש ישלם את החמישתו יוסף עליו, ונתן אותו לכהן, והכהן יכפר עליו ואל אשם ונסלח לו. ואם נפש כי תחטא ועשתה אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשינה ולא ידע ואשם ונשא עוונו, והביאה אל תמים מן הצאן לאשם אל הכהן, וכיפר עליו הכהן על שגגתו אשר שגג ולא ידע ונסלח לו, אשר הוא השם להשם. וידבר השם אל משה לאמור, נפש כי תחטא ומעלה מעל והשם וכיחש בעמיתו בפיקדון או בתשומת יד או בגזל או עשק את עמיתו או מצא אבדה וכיחש בה ונשבע על שקר על אחת מכל אשר יעשה האדם לחטות בעינה, והיה כי יחטא ואיש והשיב את הגזלה אשר גזל או את העשק אשר עשק או את הפיקדון אשר הפקד אותו או את האבדה אשר מצא או מכל אשר השבע עליו לשקר, ושילם אותו בראשו בחמישתו יוסף עליו לאשר הוא לא יתנון ביום אשמתו. ואת אשמו יביא להשם איל תמים מן הצאן בהרחקה לאשם אל הכהן, וכיפר אליו הכהן לפני השם ונסלח לו על אחת מכל אשר יעשה לאשמה בה. Pero si no puede traer ni 2 tórtolas ni 2 pichones de palomas, traerá para la expiación la 10ª parte de una efa de harina. No le echará aceite ni le pondrá incienso, porque es ofrenda expiatoria. Traerá la harina de sémola al sacerdote, y éste tomará un puñado que hará quemar en el altar a la manera de las ofrendas ígneas al Eterno. Es ofrenda expiatoria. De tal modo que el Cohen hará expiación por el pecador, que quedará perdonado, y el sobrante de la harina será para el Cohen como oblación. Y le dijo el Eterno a Moshe, si un alma comete un pecado por error con relación a las cosas santas del Eterno, traerá como ofrenda un carnero sin defectos del rebaño, y lo valuarás en ciclos sagrados de plata como ofrenda de culpa, Hasham. Y pagará por lo defraudado en cosa santa, agregándole un quinto, y lo dará al Cohen, quien hará expiación por el pecador con el carnero de la ofrenda de culpa, y el pecado quedará perdonado. Y si un alma peca haciendo cualquiera de las cosas que no deben hacerse según los mandamientos del Eterno, y que no sepa que es culpable de transgresión, responderá por su iniquidad. Traerá entonces al Cohen un carnero sin mácula del rebaño con tu valuación como ofrenda de culpa, el cual hará expiación respecto del pecado cometido por error, y de tal modo el pecador quedará perdonado. Es ofrenda de culpa que corresponde por ser deutor responsable de ella ante el Eterno. Y le dijo el Eterno a Moshe, si un alma peca contra el Eterno negando a su prójimo lo depositado o lo confiado en su mano, o robándole o perjudicándolo en algo, o si haya cosa perdida y lo niega o jura en falso respecto de las iniquidades en que incurrió, asumirá su responsabilidad devolviendo lo robado, indemnizando por los perjuicios ocasionados, restituyendo lo que le fue confiado o devolviendo el objeto encontrado, o desdiciéndose de lo jurado en vano, y pagará al perjudicado su capital afectado, agregándole un quinto. A quien pertenezca tal cosa se le dará tal indemnización el día de la ofrenda por el pecado cometido. Y para el sacrificio de culpa traerá el pecador al Eterno un carnero sin defectos con tu valuación al sacerdote. Y el Cohen hará expiación por él ante el Eterno, de tal modo que se le perdonará al pecador cualquiera de tales transgresiones en que haya incurrido. Shabbat Shalom.